الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Alhamdulillah, tơkai tong pika hom tam kak ke di dalam majlis pek kitab Umdatul Ahkam. Tơkai pek hom tal hadis ti 18. Hadis ti 18 nyo nan عن أبي قتادة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. Riwayat nyo Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Makna nyo meng Abu Qatadah radhiyallahu anhu kat hom jele, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ho bersabda le, cuya hagang-hagang meng phong hơ nyo pan pơdap mela nyo hong tengen kah nuk, tipel nyo kepong meiu. Dan cuya nyo ok pahacai meiu atau eh nan hong tengen kah nuk nyo. Dan cuya nyo sok jeba di dalam pơdap cek e menyum, tipel nyo kepong menyum. Miwa dai sai sahabat handai kong lo hormat. Di dalam hadis ni nan yeh mete dong di dalam nyo klau klia klau jumlah. Kong Nabi sallallahu alaihi wasallam ho peta peta trai, ho kai pio trai, prai trai ho sem mekơ ta nyo nan gai, prai trai ho dah tah meng peka plak ploh, dan hatom-hatom mudarat, dan hatom-hatom gok kai. Inan, Nabi kai pio ti sa dan ti to nan ya, Nabi khak trai tong pika meng peda tengen kah nuk, tipel meiu ho prai opan peda mela hong tengen kah nuk, ta nyo nan gai. Nabi khak meng peda tengen kah nuk untuk pahacai najis meiu dan eh nan. Inan Nabi khak trai untuk trai ho sem mekơ. Kyo lek tengen kah nuk, tengen semgap, trai peda hakik-hakik kong sem, ya ka beng, ya ka menyum, dan ngak peka-peka krai ke kong ji peka kong sem. Dan nyo nan gai, ti klau nyo nan ya, Nabi khak ho prai o trai sok jeba di dalam pơdap cek e menyum tipel kong trai tok menyum e. Inan Nabi khak ho prai trai sok jeba o tipel trai menyum e nan. Kyo bin lai trai sok jeba, nan ya nyo ngak prai e nan ho sem o. Ya nan gai nyo ngak prai gang krai menyum, nyo kechau. Ta nyo nan gai, chun kal hakik kong tepek meng tong trai nan, ya ka e tong e ke nau nyo ngak prai plak e nan, khut e nan, ta nyo nan gai. Bin lai trai sok jeba nau, jeba nau lom e, ta nyo tepek meng e wak nan nyo ngak prai kruthana, nyo ngak prai mudarat, nyo ngak prai gok kai inan. Inan gel-gel peka kong syarak khak trai nan ya tentu nyo mete mudarat nyo. Dan gel-gel peka kong syarak peda trai nan tentu ji peka kong sem. Oleh inan khan ya trai tong pikau, pekau ngak tui hakik kong syarak pekau peda, ta nyo nan gai pek trai pa atah meng hakik kong syarak ho khak trai. Harap-harap lek trai tong pikau tutul ho sem mekơ meng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ho lepah kelah meng jenis-jenis mudarat, jenis-jenis gok kai, dan ho lan pecop hong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.